Kipa umin tuni Passion Week kiti kal khat sung thohhatna, chung Pathen tah chapa Jesu, Yeshua Pakai thohhatna kal khat sung chanchin thu seina diuva, amasan eisempau Pathen thangvah in, thangvahna in chibai kahin boh uve. Pathen ni Palm Sunday, Pathen ni Palm Sunday chu Pathen tah chapa Yeshua Jerusalem chamna leng lunlai loupi tah alut nia, amanchah loupi pen nunnem sangan Pakai in amanna nom aume tia akihenna khao kisutlhah. Mihem khat in kihenna khao kisutlhah kiti hi sangan chu akihenna kisutlhah lou lai Pathen in amanchah thei lou ahi. Hijeh chun eiho mihingte jong hin sangan banga nunnem pohgih po thei ihiu hinam? Ahilouleh Pathen in aman ding sangan chu sutlhah ngai in, eiho jong hin ikihennau, chonset ikihennau sutlha thei a ium u hinam? Hiche tunia ikingaito diu dei aume ne. Ajeh chu hiche Pathen nia hi Pathen tah chapa Yeshua chun amanchah nom sangan chu akihenna a akisutlhah ding chu asei masat pen ahi. Eiho lei mihingte jong sangan banga manchah thei hi diu ahile, ikihennau chonsetna a kona ikisutlhah masat diu ngai ati chu ikitepna nom le ikihetsah nom u ahi. Hiche chu Pathen ni ana hitan ahin. Hijeh chun sempat ni ahungin, sempat ni chu Monday ni ahin. Jerusalem jona akile kitna lampia thingphung aga umlou asapset. Agop jing e tin akisei in ahin. Hiche gadoh theilou, pungdoh theilou, ahin gop ding ti, ahin gop thei ahi ti hi vetsahna ahin. Tahsanna a pungdoh theilou, gadoh theilou kiti hi akisamse ahilouleh akigaosap tobang akihi ti igeldoh ding angai in ahin. Hiche sempat ni hin houin asuhtheng in, hichea hi vannoi leiset in ana bolkhah lou, akhang akhanga hougut holoi in jatah ana bol houin chu ama hin kitomna aga nei ahin. Hijeh chun Yeshua Jesu hi houin a kitompa, asei jong chu hiche hi kapa in ahi ati ahin. Kapa in ahi ati laitah chu hougut holoi chun ajahda ahi. Ajeh chu amapa lele dan a kisei ahin. Hijeh chun alunghanna pen chu kapa in chu taona in kiti ding ahin, nahon gucha michom ho ahilouleh thilse bolna nanei uve ati. Hilaitah chu, hijeh a chu kitom ahin. Akitomna a chu ipi abol ham tile mi atha ahilou ahin. Vapal ho chamlhatna apeh a, aban le thil dang dang kihen ho jouse ana lhadoh ahin. Hichea chu mi bolkhah lou beh khat ana bolkhah jeh a chu hougut holoi hin, nang ipi nahi a, Nazareth a gasei dinga chu Nazareth a thingthem bolpa chapa maimai nahung a hiche vang nahung kitom ham tia musit tah a agel u jong chu kahi ding ahi. Hijeh chun aman asei a chun, hougut holoi chun ipi thil kidang nabol thei a nang hiche vang nakitom ham atiu ahi. Aman adonbutna chun, thil kidang chu ipi ham tile, hiche hi, hiche houin hi kasuhchim ding ni thum nia kasahdoh ding ahi tile. Ahile hougut holoi chun hiche ipi nasei nam, hiche houin hi kum 46 sunga kisa houin chu nangin nikhat a nasuhchim a ni thum jou a itin natundoh thei dem ti. Hijeh chun adalhah a hougut holoi hi kam kagoh a, tangkho ngaidotna adalhah a kihou manlou va hiche houin chu ana dalhah ahi ti imu uvin ahi. Hiche hi Pathen tah chapa Yeshua in ahina a ana kiseidoh ahi. Abanin leiset ni ahung in Tuesday ni, nilhah langa Olive mol langa cheto ana hiuvin ahi. Hiche jingkah lama hi Jerusalem a kile kit u ahi. Jerusalem a kile kit uva hi houin aga kitom, houin sunga kitom jou ana hi kit in. Chukit jongle, adeh a chu Jerusalem a leng lunlai hi a ana lutna. Hiche ho cheng chu hougut loi ho dinga hi engset umtah, thangthip umtah ana hin. Hiche hi ama hi, hiche Leisem ni Tuesday nia hi, dan thuhil ho, phatmona le mi phalhem ho, loi phatlhemna asei a, thachol deh a, aseiset na hin, mi phalhem ho le dan thusun ho chu, athepmo nau dimset a kom u a, Bethany a ana kile kit ahi kiti. Bethany a hi sempat ni, nilhah a, jong chu ana kichol nga a, Leisem ni Tuesday ni a jong hiche chu kicholdo kit in akisei in. Hiche abana chun ipi, iti nikho hung lhung tam tile, Vahchan ni akiti in eiho pauvin, Wednesday ni. Bethany a seijuite toh kicholdo nikho. Hiche nikho hi akicholdo nikho uvin akisei in. Bethany a hi ihet lou chu ahin, Mary le Martha chule asopipa, Lazarus athi a athodohna mun ahi jeh chun ama hi, Bethany kho mite hin ichan themkhat a ana tahsan kon u ahi ti chu ihe uvin ahi. Tua isei nom u ahile, Vanghom ni akiti in. Vanghom ni hi Thursday ahin, Pakai le seijuite kalchuh kutna dinga kigontohna dia indan chungnunga Pakai in aseijuite chu asol a, chule nilhah lam hi ahi aseijuite keng asop mai. Hiche ni ahi. Chule jan an jon, jan langa hi abol uva, hiche nikho a hi angahlel pen, gam alhun, ama Pathen gam alhun kahsea, kaneh kit talou ding ahi tia, atahsa le athisan kilhaina a, aseijuite ana peh a hiche katahsa hin neuvin. Lungmong uvin, hiche kathisan ahi, atia, vannoi mitin chonsetna, chonset pohgih apoh a, atahsa le athisan ana phal ding chu, hichea chu, ana seidoh ahitan. Hiche hi tulai theologian hon Maundy Thursday tin asei uvin, hiche hi, French Latin paova kiladoh ahi kitin. Hiche chu ipi tina ham tile, commandment eiho paova sei dinga. Eiho paova sei dinga chu ipi ham thutep. Thutep giltah apeh nikho tina kihen ahi. Hiche hi, Maundy Thursday kiti hi, England lengpa in jong, hiche, Eucharist service nei ding kon le hin, hiche toh kitoh hin ama hin vaicha genthei ho, Eucharist ti chu jan an jon bol masang le hin, practice khat ana bol u chu, ana chepi khat chu, vaicha genthei ho hi, nei le gou in ana kithopi jin, cheu phat le chun, Thursday jan an jon a hin ana jao ji akiti in. Hiche toh chun hung kitoh lele ahi, thusim thukai dungjuia hi, Maundy Thursday kiti dan ahi ti chu het diu dei um in. Hiche chu ipi kisei nam tile, Vanghom ni thupeh gun kiti ahi. Hiche Vanghom ni thupeh gun a hi Pathen ngailutna, khat le khat na kingailut diu, na Pathen u na ngailut diu, khat le khat na heng na kom na ngailut diu ti pa hi asei thupi pen in hiche pa hi, hetthei pen in aum in. Nilhah lang jan kim, alhun masang chu, Judas Iscariot aseijui ho lah a khat chu, ajohdoh in ana pang in hiche ni jan mama chu Gethsemane hon a atao jan ana hi ti chu ihe uvin. Hiche Vanghom ni hi adeh deh a, agenthei ni mong mong hinte. Rome sepai hon ana mat uva, jan a, avoh pan uva tang, eiho, ipu ipa te seidan in, tang go den a den, tang kiti khu, go a den kita kiden hin, kivei chip den. Hiche toh chun tekah dinga ama hi, tang go den a ana den u ahi ti thei. Hiche Vanghom ni kiti eiho dinga, athupi dan dan chu, Vanghom ni thupeh kiti loupi pen chu, na Pathen na ngailut diu, chule na heng na kom na ngailut diu, khat khat na kingailut diu ahi ti pa hi, hiche focus ahi, ipi kiti ham Maundy Thursday, Vanghom ni thupeh, thupi pen chu tunin geldoh hite. Abana Gensem ni Friday ni jingkah a hi, akhon masanga aseijuite lah a Peter in ana seilep chu ihe uvin. Hia chu Pilat anga ni dinga, jingkah ni, nidan ko dan a athina dinga thu kitan a, thingpel a kikhetbeh chu ihe uvin. Abanin, Nisem ni, Saturday ni kiti tan ahi. Hiche ni a hi akivui ni ahi. Pathen ni hi athodoh ni ahi ti chu Easter Sunday nikho hin hiche hi eiho jousen ihet diuva Passion Week a iman pau chu, Sempat ni a pat a Pathen ni chan a kimanchah dan u chu ahi ti chu heu hitin. Hiche a kona ihet diu chu Pakai Jesu athi a hi athupi pen a ihet ding khat hi, athi ni, athi petpet hin leithong akithing in, ling akihot ahi kiti ni. Hia hi Pathen tahchapa Yahshua ahina photchenna chu ipi ham tile, leichung jong hin athoh jou lou ahin, athi hi. Hiche tobang chun athodoh ni jingkah a jong hin ling akihot ahi kiti ahi. Hiche leichung hin athoh jou lou ahin, athi, alaicha athi pet tah le ahung thodoh pet hiche leithong kithing a ling kihot ahi. Eiho ipu ipa teuvin ana sei uvin ling akihot teng le, O Pathen ahilou le, manmasi chate kahing hing nalai uve tin. Hia chu ipu ipa teuvin Bible ana hepouvin hijongle ling kiho phat le Pathen in eikou uve ti ahet pau ahi. Tunia isei nom u chu theological meaning. Ling akiho a le leiset chunga koi ham Pathen in eikou uve tia hete chu ipu ipa te chu ana hi ti chu heu hitin. Hia chun Christian akiti thuchang jong hi amahon asei thei louvin, Christian ati uvin, Christian ahi masang uva chu amaho hin Pathen in eikou uve ti ana het u ahitai. Hiche ana vetsah chu Jesu Christa athi ni le athodoh ni hi ipu ipa te chondan khankho in ana jui ahitai, Pathen ana koupeh u ahitai ti chu heu hitin. Tunin jong adeh in Passion Week a hin athohnatna la, athohnatna pipen chu athi a laicha lei le van akithin a, athat hon jong ama hi Pathen cha ahi, Pathen tahchapa mong mong ahi ti aseidoh pi pau chu athupi ahi ti chu achom in geldoh kit u hite ti chu isei nom u hite. Hiche chungchon a chun ama thohgentheina le athina pa hi thuchom in koi kit u hitin. Aseijui te jong hin athipi u ahi. Aseijui te thi dan hi gasei dinga chu Peter kiti Rome khopi a thingpel a abungbu a kikhenbeh ahi. Aseijui te lah a athohgim dan dan u chu James, Zebedee chapa chu Herod lengpan Jerusalem a alol ana tan ahi ti akihe. Chule James, Alphaeus chapa chu ipi ti ham tile Jerusalem a songa kiseplih kit ahi. Abana Judas Thaddaeus kiti pa Persia gam a thalchang a kikaplih ahi. Abana Philip kiti pa jong hi aseijui te lah a sepai hon thingpel a khatbeh a thi ahi. Thomas kiti pa hi ihet u hin India gam a, India miten tengcha ana sutlih. Abana Bartholomew kiti pa aseijui hi chema avun alip uva alol kitan ahi. Abana Andrew aseijui te lah a khat pa jong hi thingpel a X lim a kikhenbeh a thi ana hi ti kihen. Matthew hi Ethiopia gam a chemjam a kisatlih ahi. Abana Matthias kiti pa hi Jerusalem a songtum a kiseplih a alol kitan ahi. Hiche bana chun John kiti pa hi ama hi Patmos twikol a henkol kai a, ama bou hi ahi thi pha a thi ana hi. Aseijui ho thi dan jong hi gimnei tahtah ahin. Tunia isei nom u chu thingpel kiti hi mitin in jona, ahilou thisan lu tin isei uvin. Hinla tunia kaseidoh nom chu thingpel kiti hi chonsetna thingpel ana hi. Ahi chu gucha michom, thingnoi mi ho, dan dihlou a chon ho, Rome sepai, Rome khanglai le Rome te khang masang lai a pat a thingpel a hi mi chonse, dan le mol taitom ho, gucha michom ho, mi that ho mong mong, criminals ho thina mong mong a ahi in. Hia chu thingpel kiti hi chonsetna thingpel, symbol, leiset jouse thi melsetna thingpel ahi. Thingpel a thi kiti chu thalchang a kikap ho hi kap le thi le ahi. Bomb a thi ho jong hi thi jeng ahin, thi nom a thi ahi. Hinla thingpel a thi kiti hi kikhai ding, ama ha jong hui in asem thei, nisa in asem thei. Ahilou le chunga chen leng va chon amit ho jong ahiu doh thei. Athi phat le hin masang deh deh a chu atahsa hi mun mong thei lah lou a. Aban le jucha vacha neh mang a mun mong thei. Hinla chung Pathen tah chapa Yahshua, Jesu chu ipi ti ham tia le, athi chun ama hi tupet pon noima kichuna royal burial, royal burial kiti dam ahilou le guntah a kivui ahi ti hi geldoh hitin. Hijeh chun tuni hin eiho ikidoh nom u, ihet nom u chu, ipu ipa teuvin Pathen tah chapa Jesu thingpel a thi a, ling akiho a, athat ho ngel in jong Pathen tah chapa, Pathen chapa momo ahi ti ahetdoh banga chu ipu ipa ten jong khankho a najui u ling kiho phat le, Manmasi chate kahing nalai uve ka Pathen u ti hi geldoh hiti hon jong. Tu hahsat genthei ithoh u, nam genthei ithoh u, ithi iman uva hi, adeh deh a phaitol gam idalhah uva kona hi Pathen in eikou nau ahi, ling kiho banga eiho uva Pathen in eikou nau ahi tiuva, Pathen ibel diu va, Pathen tah chapa Jesu pan banga chu eihon tah chapa ahi tiuva kitil uva, thudih thutah choi a, hangsan tah a, Pathen tah chapa Jesu pan banga chu ipan uva, thudih hi ithipi uva, thudih a ikitundoh thei u ahi ti hi tuni in Passion Week a iseidoh pen u hintin. Seikhel seival um le nei ngaidam uvin lang, hichan kaseina chun angai jouse ho din chule phatchom bena le Pathen bel dina hitahen. Thusei Pathen lhagao natohna chun eiumpi jing tauhen. Kakipah e, chan chu hitante.